Ngomsombuluko ongaliyo, asikubingelele kule ngqayizivele yohlelo lwakho Ekhaya Jikelele. Ziyakhala-ke namhlanje umsombuluko, kanti-ke thina-ke embukeli sesifike qathathatha kuzokuthamukela zonke iy'ndaba ezenzekayo kwezemidlalo, isimo sezulu, iy'ndaba ezisematheni, kanjalo-ke nezomnotho. Kanti-ke futhi-ke zikhona phela ney'vakashi esiyesixoxisane nazo lapha ohlelweni lethu Ekhaya Jikelele, ukwenza isiqiniseko sokuthi wena mbukeli wazi konke okwenzakalayo. Njengenjwayelo kangihambi ngedwa, ngihamba noMadlongothi. Namhlanje sishaye o-different shades of greener. Success, impumelelo, amadlelo aluhlaza kaloku. Yes, now. It's a new week, new beginnings, new goals. Litshilo igwijo lisasaza ukufika kwethu siliqela lendaba eziphala phambili, iEkhaya Jikelele. Kungaqhuma kubasiwe, kungabaswa kulanjiwe. Ithi loo nto ke siphekile sakudidiyela kaloku ezitshotshe entlanje emva kweli nakumazwe ehlabathini. Qiniseka wena awugqusha ugqusha lazi uyamxelela umeza, umeza axelela umakhi, kuba kaloku thina sifikile. Awufuni ukubaliselwa kuthiwa heyi, ndive kusithiwa unoxi ebethetha nozibanibani. Funeka uzibonele ngosi wakho, ungqine into ekhoyo. Qiniseka ke mbukela into yokubana awugqushi awugqushalazi, iremote nca emntwaneni. Ndimlo ukholosa kalubisi, uMadlongothi uMazipha uMamshukuma, ndinguNonkanyezi. Masiziphake ziqhuma, Nox. Azivele sibheke eyihamba phambili imbukeli kuleli hora. Kushone abantu ababili, kwacekeleka phansi imijondolo engaphezu kwenkulungwane ngesikhathi kuqubuka umlilo endaweni eyimijondolo iKennedy Road eThekwini. 120 commitments. We are at 70% of those commitments. Word for word, what we did. Yes, we do have challenges, major challenges. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi umbutho lawulayo ukwazile ukuzalekisa ezinye zezithembiso awazenzayo kumqulu wezithembiso phambi konyulo lukazwelonke luka-2019. Apha ngalamandla ndikunike wona. Molweni emakhaya, igama lami kuZuko SA, the best Afro Soul artist ka-2023. Ubukele i-Ekhaya Jikelele, apho khona ufumana khona indaba zokuqala, the best music, the best entertainment. Hlala ungayindawo. Inhlangano ebusayo i-ANC ishaya isifuba ngokuthi kuningi esikwenzile kulokho okwabe kuqukethwe usomqulu wayo wezethembiso zokhetho luka-2019. Lokhu-ke mbukeli kudalulwe unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula esithangamini sabe indaba emini eGoli. Esikhathini lapho iNingizimu Afrika ibhekene khona nezinselelo ezifana nekwenyuka kwentengo yokudla kanjalo nokwanda kwesibalo sabantu abangasebenzi, unobhala jikelele we-ANC ukholelwa ukuthi izethembiso ezenziwa yinhlangano ngesikhathi kubhekwe okhethweni luka-2019 eziningi zazo bakwazile ukuyigcina. 120 commitments. We are at 70% of those commitments. Word for word, what we did. Yes, we do have challenges, major challenges. UMbalula uphawulile nangeyinqumo eyimbili ezikhishwe inkantolo yomthethosisekelo odabeni oluvune isinqumo sikamengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngokumisa kwakhe esikhundleni umvikeli womphakathi u-Advocate Busisiwe Mkhwebane, kanjalo nangesinqumo esihlonze ukuthi wayengumengameli uJacob Zuma kuzofanele abuyele ngaphakathi ejele ukuyoqedela isigwebo sakhe secala. The fact that she's still standing, she has just been proven beyond reasonable doubt as a delinquent of law. We empathize with President Zuma, and no one wants to see anyone at the age of 80 going to jail. But in this instance, the law is the law. Udaba lwenkinga yogesi nalo aluzange lusale ngaphandle esithangamini sanamhlanje. With the evidence we have on work being done, we are confident that by end December 2023, South Africa has a greater chance of ending load shedding. Udabeni lwezivumelwano ezithile namazwe omhlaba, isigungu esiphezulu se-ANC sifuna uhulumeni wakuleli uzicubungule kabusha ezinye zazo, ikakhulukazi lezo ezingalisizi ngalutho izwe laseNingizimu Afrika. Ityala lobuqhophololo elijongene nowayesakuba ngusodolophu weTheku uZandile Gumede kwakunye nabanye abarhanelwa abangama-21 liza kubuyela kwinkundla ephakamileyo yaseThekwini namhlanje. Umbuso usola owayeyimeya yaseThekwini uGumede, owayeyikhansela uMondli Mthembu, iphini lenhloko yokuqoqwa kukadoti eThekwini uRobert Abo, nowayisikhulu esiphezulu somkhandlu uSipho Nzuza kanye nesinye-ke isikhulu somkhandlu uMnumzane uSandile Ngcobo ngokusebenzisana ukuze leli thenda litholwe izinkampani ezithile. Labasolwa bayaziphika-ke lezi zinsolo. UMnumzane uMbuso Ngcobo owayesebenzela uphiko lokuphenya ke emkhandlwini nguyena ufakazi wokuqala ke umbuso kuleli cala. Kwavela ke enkantolo ukuthi lolu phiko lwalunywa indlebe ngezinsolo zenkohlakalo kuleli thenda. Inkantolo iphinde yatshelwa ke ukuthi uphenyo ngalezi zinsolo lwabe luqhutshwa inkampani ezimele. Ngesikhathi ufakazi ke umbuso ephekwa ngemibuzo mayelana nokuqokwa kwale nkampani eyayiphenya lolu daba, wachaza ke ukuthi le nkampani iyaqokwa emuva kokulandela yonke imigudu yangaphakathi efanele. UNgcobo akazange ke esaqedela ukwethula ubufakazi emuva kokuthi etheke uxinwe ukugula. Omunye umphenyi ke osebenza emkhandlwini uMnumzane uSean Hitler naye uchazele inkantolo ngemigudu eyalandelwa ngaphambi kokuthi kuqokwe inkampani eyayiphenya lolu daba. Icala lahlehliselwa ke uMsombuluko. Bonke abasolwa bangaphandle ngebheyili. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa lizoqhubeka namhlanje enkantolo ephakeme yasePitoli. Lokhu kuza emva kokuthi ijaji elisha lizothatha izintambo njengoba egula uTshifhiwa Maumela. Kusenjalo basebahlanu-ke ababoshelwe ukudlula emhlabeni kukaMeyiwa owadutshulwa washona ngo-2014 eVosloorus eGoli. Leli cala kulindeleke ukuba liqale kabusha kanti-ke nephini lejaji lengamele eGauteng u-Aubrey Ledwaba ubike ukuthi ijaji Maumela akekho esimweni esihle sempilo. ULedwaba uthembise-ke ngokuthi yonke into izoqhubeka ngendlela. Kusenjalo uMengameli uCyril Ramaphosa umise uMaumela kanye nejaji Nomonde Mgqibisa Thusi njengoba besolwa ngokuthi babambezela ekuthatheni izinqumo eziningi kuleli cala kanti-ke inkantolo kulindeleke ukuthi imemezele kusasa ukuthi ithini inqubekela phambili. Kulindeleke ukuba bavele kwinkundla kamantyi yase-Ermelo abatyholwa abane kwabantu abatyholwa ngokutshisa izigadla kwiindawo ezintathu. Oku kukhokhelele kwimibuzo malunga nokusebenza kwezobuntlola. We are facing a very serious threat in South Africa today with this torching of the trucks. We know from past experience that this was a prelude to the uprising that happened in KZN in, I think it was 2021, if my memory serves me correctly. And of course, we don't know if that could happen again now. We know the Constitutional Court has just made a ruling about Jacob Zuma, and that was associated with the last uprising. So we don't know if these things are connected. And this is why it's so important that I would believe the state security agency should have the responsibility to do this, because the difference between the two agencies is that crime intelligence reports only on the crime aspects, not on the state security aspects of these things. Uzophoqeleka ukuba ahlale endlini angaphumi isikhathi esingangosuku uNorman Afzal Simmons emva kokutholakala noma kokuthola ushwele ekupheleni kwesonto elizoqala. USimmons owaziwa ngelika Station Strangler usebhadle ejele iminyaka engama-28 emva kokutholakala enecala lokubulala uElroy van Rooyen oneminyaka eyi-10 ubudala. Ihlukene imibono yezakhamuzi zakule ndawo mayelana nelokuthi anikeze ushwele uNorman Simons owaziwa ngelika-Station Strangler. USimons walahlwa icala lokubulala ingane eneminyaka eyi-10 ubudala yize ayibekwe amacala angama-22 okubulala. Ezinye izakhamuzi zithi kufanele ngabe kunombiko wezobulungiswa mayelana nokuqhubeka kophenyo lwalamacala abandakanya yena uSimons, kanti ezinye zithi umfanele ushwele njengoba eselitholile olwakhe uswazi. There should be a report from the Justice Department as in terms of where is the investigations with regarding to these outstanding cases. He should get a second chance. Remember that he was only tried for one case, which means that he has served his sentence. Umphathi wesiteshi samaphoyisa kule ndawo uthi ucwaningo lwalamacala lusezithebeni zabo, okusho ukuthi awavaliwe unomphela amacala kaSimons. When it happens whereby evidence do not lead us to such a fashion that the investigation can proceed, it doesn't necessarily mean that that case will be closed permanently. No. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kweyimilo uthi wona ulandela okutshelwa inkantolo awenzi ngokwawo ukuqonda. Kusenjalo, uSimons akazuvumeleka ukuba aphume endlini usuku lonke uma esededelwe ngoshwele ngasekupheleni kwesonto elizoqala. Silindokuhle Ngidi, Ey'ndabeni ze-SABC. Ulutsha kweli lizwe alonwabanga imeko yentlalo eMzantsi Afrika. Oku kwenzeke ngethuba ulutsha ludibene kwindawo yepalamente yabantwana iNelson Mandela eBhisho kwiphondo laseMpuma Koloni. Ezi nkokheli zangomso zinika ingqwalasela kwisimo soMzantsi Afrika. Bathi urhulumento lweli lizwe belungamdanisi owayesakuba ngumongameli weli ongasekhoyo utata uNelson Mandela. I think Utata Mandela would be a bit disappointed in our officials and our leaders because we are out here as the children crying for change. We see the detriments that we are living in. Poverty, we are still a poverty-stricken country, and that should not be a case after plus or minus 30 years of democracy. Bakwagxeke ulutsha lweli ngokungathathi inxaxheba kwimiba yopolitiko kweli lizwe. Ngokubukeka kwezinto kuzofuneka ukuthi njengentsha sithathe iqhaza sisukume ukuze nathi sakhe izwe esizophila kulona. Ukuphakamisa ilizwi kwabantwana beli lizwe malunga nokusilela kophuhliso kweli kwakunye nokurhulumento olungancomisiyo kukhankanywe njengenye yezinto utata uNelson Mandela owayezimisele kakhulu ngayo. He spoke about a South Africa where children are able to speak about what they need and that they are engaged with and they listened to. And that's the approach that the Nelson Mandela Children's Fund takes. Amalungu epalamente yabantwana iNelson Mandela Children's Parliament bakwathi bafuna ukubandakanywa ekuqulunqweni nasekuqingqweni kwemithetho ingakumbi echaphazela abantwana nolutsha. NdinguSidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Izimvula inamandla kulezi inyanga ezedlule seyibuyise ithemba emkhandlwini waseNelson Mandela Bay e-Eastern Cape obhekene nenkinga yesomiso. Ukusukela ekuqaleni kwenyanga uMeyi umthamo wamanzi kumadamu onyukile. Idama eGroenendal elinkinkisha amanzi eTinarha lenyukile ukusukela kumyinge we-13 kwezi nyanga zintlanu. Idama iKouga lona lihleli kumyinge wama-40 ngelixa lona idama iChurchill ihleli kumyinge wama-54. Kodwa ukusetyenziswa kwamanzi kusephezulu kulo masipala. Currently, one of our biggest dams Impofu is still just above 8%. And this is one of the biggest dams that supplies the Nelson Mandela Metro. Our consumption is sitting an average around 290, 300 megaliters of water on a day-to-day basis. And obviously, this is not sustainable for us to be able to continue to provide water to everyone in the city. When I wash dishes, ne, yeah, I don't. I just use certain amount of water. Also, when brushing teeth, I don't keep the tap running. Normally, I used to take my car to the car wash each and every day. So basically, now I wash it twice a week. Yeah. And then I don't use tap water. I use the bucket to wash my car. Yeah. And another thing, I do to a gym. I have a gym. So in my gym, they have showers. So I don't use my, I don't bath at home. When I'm doing my dishes, I prefer to use a small dish, not to let the water run over the tap. Elona dama linkinkisha amanzi kwesixeko iMpofu akusatsalwa amanzi kulo ngenxa yokuba sezantsi komthamo wamanzi. Eli dama linyuke ngeepesenti 2 ukuqala kwemvula layo kutsho kwiipesenti 9 kodwa lo mthamo usezantsi kuba ungatsalwa amanzi. Kwiindaba ze-SABC ndinguMcebisi Ngqina ndiseGqeberha. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Iofisi yomkhuseli woluntu liziko elizimeleyo nelibunjwe phantsi kwesolotya u-181 kumgaqo siseko weli. Eli ziko ke linoxanduva lokuxhasa liqinise kumrhulumento wentando yesininzi. Umkhuseli woluntu ke unamandla okuphanda enze ingxelo ze emva koko alungise ukuziphatha ongafanelekanga kwimiba yelizwe. Umkhuseli woluntu kumele afikelele kuye wonke umntu kwaye abantu bangafaka izikhalazo kwiofisi yakhe. Ukujongisa indima edlalwa ngumkhuseli woluntu sinayo kaloku kuZoom umnumzana Mpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys. Masikwilise, mnumzana Mpumelelo, sikwamkele enkqubeni yekhaya jikelele. Angikubingelele kakhulu bese ngibingelele kakhulu abalaleli emakhaya. Ngxatsho. Ingaba mhlawumbe khawusityebisele into yokubana ingaba yintoni umsebenzi womkhuseli woluntu? Njengoba lisho igama, ukhonela ukuthi akwazi ukuthi asivikele. Umbuzo bese uthi usivikela kubani? Usivikela kuhulumeni nomnyango wakhona uma ngabe ungenza izinto ekufanele ngabe uyazenza nasidingo sezona. So khumbula phela ukuthi sinomthethosisekelo ochazayo ukuthi amalungelo ethathini, siphinde sibe nama-department noma iy'khungo zikahulumeni ekufanele zisinikeze iy'nsiza ngaso sonke isikhathi. Singabala u-Home Affairs, sibale abezempilo, sibale abey'kole, sibale yonke into esuke izodinga uhulumeni phakathi. Umbuzo bese uthi la sixabana khona uma singaboni ngasolinye, kuphi la sobalekela khona ngaphandle kokuthi siye enkantolo? Kwabese bethi ababebhala umthethosisekelo wethu, cha, akube khona ihhovisi likamvikeli womphakathi, uzokuba lula sekutheni uhambe uyongena kulona bese kuthiwa ngithe ngiyahamba lapha ngiyofuna i-ID ngangingayithola, ngicela unavikela umphakathi ungiprotect, ungivikele, ngaphandle ukuthi noma ngaphandle ukuthi ngokukhokhela. Ukungivikela kwakho kwenze njani? Kuyongi-check-ela ukuthi ngabe benze yonke into ade kufanele yenziwe ngendlela e-right yini. Mvikela umphakathi bese ikhipha lesibiza ukuthi ama-remedial actions, la asuke instructor khona noma ekhomba khona la iy'khungo zikahulumeni ukuthi azenze njani ukuze izinto azikwazi ukuthi y'lunge, and then-ke bese ngiyakwazi ukuthi ngithole ukusizakala. So i-office libaluleke kakhulu leli, la singathi ila sikwazi ukuthi siyokhala khona noma siyocomplaina khona izinto uma zingahambanga kahle, siyothi hhayi, ake ningisize la, angifuni ukuya enkantolo kodwa ngiyayifuna le nsiza kusebenza noma lento engizoyithola la kulo hulumeni, woza wena vikela umphakathi ungisize ngoba ngiyazi ngingize nokukhokhela. Njengoko usitsho, mnumzana uZikalala, into yokubana kunee-departments ezahlukileyo, ingaba mhlawumbe ngubani okumele aye okanye athethe nomkhuseli woluntu? Asiqale kuwena otholane nenkinga. Ake sithi ikade uyakwa Home Affairs ngoba yona ibijwayeleke kakhulu. Mthemo ufike lapha kwathiwa i-ID ngeke baze bakunike, kodwa wena uyabona ukuthi hhayi, engathi khona into engahambanga kahle. Wena lunga lomphakathi uvumelekile ukuthi uye ofisi lika Public Protect bese uyothi kuyena, mvikela umphakathi, ngicela ukuzofaka i-complaint lapha, kune-department noma kunomasipala ongenzi kahle, ngicela uhambe uyombheka ukuthi izinto zakho uzenza ngohlelo yini na. Nayi ikhesi yami, ubone ukuthi kuphi la ungangisiza khona. Mvikela umphakathi kuzobe sejuba abaphenyi bakhe abakhona ngaphakathi ofisini lakhe ukuthi kubona bazohamba bayoza udaba ukuthi cha, kubambene kuphi, kungabe kuphi la kungahambanga khona kahle noma la kumele kulunge khona. Then bese kuyibona futhi abazosuggest noma kube khona iy'ncomo abazozenza la bezobe sebethi khona hayi, sinidirector noma sinikhomba ukuthi yenzani kanje ngoba siyayifuna le ID ukuthi igcine isifikile. So ithina malungu omphakathi kumele sisukume siyi-ofisi likumvikeli omphakathi, umvikeli omphakathi bese sithatha udaba lethu ahambe ayosilwela naleyo department noma silwele nalowo umasipala noma isiphi isikhungo, as long nje sithi uhulumeni, umvikeli omphakathi usuke khona ukuthi akwazi ukuthi asilwele lapho. Uye watsho into yokubana le ofisi ibaluleke kakhulu apho uluntu lungafika lukhale lutsho nezikhalazo elinazo. Ingaba mhlawumbe sifakwa njani isikhalazo kule ofisi, ingakumbi ngoku sesikwixesha apho kukho amakhasi onxibelelwano? Zikhona indlela abayivulile. Uma uzobheka lapha ikhasi labo ku-website, bayakutshela ukuthi eziphi iy'ndlela ongakwazi ukuthi zenze. Kodwa-ke ngoku-understand noma ngokwazi ukuthi akubona abantu mhlawumbe asebefike estejini la bangakwazi khona ukuthi ubuchwepheshe ugcine sekufike kubona. Uyakwazi ukuya kubona, ufike uyingenele ema-ofisini, uhlale phansi bese uyaxoxa udaba, bakusayinise wonke ama-affidavit. Uyakwazi ukuthi ubashayele ucingo, uyakwazi ukuthi ubabhalele i-email. Kodwa uma usukwenzile lokho, into esuke ibaluleke kakhulu, njengayo yonke into esuke ezokudinga ukuthi uhambe uyolwa ngoba uthi amalungelo akho akahambanga kahle, ubufakazi. So khombisa phela noma ube nayo nawe into ozobhala kuyona ukuthi cha, ngiye kule ofisi ngoMsombuluko nga-8:30, ngafike ngakhuluma noZikalala, bafike bangitshena ukuthi khona kuzoba lula uma sekwenziwa uphenyo ukuthi uma sekuhlehla kuphindelwe emuva bese kuyabona ukuthi engathi nako la konakele khona, ke kube khona la kuzokwazi ukuthi kulungiswe khona. Abakushiyi-ke wedwa, bakhona-ke abantu abama-investigators lapha abasuke beqashiwe nokuyibona abazosho baloke besho ukuthi cha, akusinikeze le document manje, ake sihambe siyobhala le affidavit manje ngoba ngidinga yonke into ozoyikhuluma ibe kuwukuthi ifungelwe, and then siyakwazi ukuthi siyithathe siyise phambili, sibone ukuthi sikuyiqiniso yini. So uma uzofika usuphethe konke ozokuprove ukuthi ngempela fanele ngabe uyayithola into, fanele ngabe uyayithola noma kuhambanga kahle endaweni thizeni, kuba lula ukuthi bakwazi ukuthi bathole usizo, ukuthola usizo nawe. Yiwo kubalulekile nathi ukuthi uma kuthiwa uyahamba uyocomplain noma uyocela usizo khona, bheka i-information yakho usuyihlanganisile, usuyibeke kube sengathi uye enkantolo kusasa khona la uyoprova khona ukuthi izinto azihambanga ngohlelo. Kuzoba lula-ke lapho uma sekuthiwa nabo bayakusiza. Mnumzana uZikalala, kuyabonakala ngathi iofisi yomkhuseli woluntu ayisathembekanga ngenxa yemibandela egqubayo ngale ofisi. Siyabona mvanje into yokuba umkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo uBusisiwe Mkhwebane wanqunyanyiswa ngumongameli uCyril Ramaphosa. Kukho ke ukuthandabuzeka kokulungela kwakhe ukuba kule ofisi. Ingase yintoni mhlambe esinoyilindela kweli tyala? Kufanele sikuhlukanise kodwa la. Uma uzobheka ukusebenza ku-ofisi lika-Public Protector uma seliphelele, ngithi amakhesi ababa nawo plus minus 5000 kuya ngaphezulu uma sobheka ama-report abasanda kuwakhipha. Kodwa uma uzobheka lawa abenenkinga awu-17 kuphela, la kutholakale khona ukuthi engathi umvikeli womphakathi akenzanga kahle. Uma uzo-apply-ke lapho uyabona ukuthi it's less than 10% kwala izinto zingahambanga khona ngohlelo. Kodwa-ke kube sekuyijoka-ke leli lisuke lizonikezwa iphalamende, ngoba phela umvikeli womphakathi uyithola kule nkinga kuyona nje iphalamende lihlale phansi lavota lathi cha, ake nihambe niyomphenya ukuthi umsebenzi wakhe niwenza kahle yini. Now ekuphenyeni kwakhe-ke kungenzeka ukuthi iphalamende seli-create noma selidale i-impression efana nokuthi engathi i-ofisi lika-Public Protector lisebenzi, kanti la lisebenza khona kakhulu, lithola even ama-clean audit. Kuphela kuwukuthi zikhona iy'ndawo la khona iy'nkantolo zisuke sey'bona ukuthi engathi akuhambanga kahle. Akukona kokuqala iy'nkantolo zizobona kanjalo, selokhu laqalwa le ofisi njalo uma ngabe khona umuntu onganeme ngesinqumo esuke siphumile, siyahamba size siyofika enkantolo. Siyawaluza amacala noma sihlule njengawo wonke omunye umuntu naso sonke isikhungo sikahulumeni esikhona, kodwa lokho akuchazi ukuthi umuntu osuke ekhona lapha eqhulwini akakwazi ukuthi enze umsebenzi wakhe. Kuzoba nomthelela obubi-ke leyo, ngoba kube create impression kube sengathi i-ofisi lonke alisebenzi, kodwa uthi uma usucubungula usubheka kabanzi bese uyabona ukuthi cha, liyasebenza le ofisi, bakhona abantu abakwazi ukuthi basizakale. Kuphela kuwukuthi la khona lisuke lisebenze kahle kuba khona umuntu ozojabula noma ukuphi la esuke khona ekhaya, akukhombisi kona mhlampe komabonakude, kodwa la khona kusuke kungahambanga khona kahle nenkantolo isingenelile, ikakhulukazi uma sizohamba udaba lize liyofika enkantolo yomthethosisekelo, bese kuthiwa ayi, engathi le Public Protector esinawo akakwazi ukwenza umsebenzi wakhe. Kodwa uthi uma usubheka usucubungula kahle bese uyabona ukuthi hayi, kuyasetshenzwa la, kuphela kuwukuthi thina sazi sikhombisa lokho okuncane nje kuphela engathi kubi. Siyaqonda into yokubana seyiqalile inkqubo yokukhangela umkhuseli woluntu omtsha, nalapho sekufakwe khona amagama. Ungathi mhlawumbe ithini into kungalento? Lokho kukhombisa ukubaluleka kokuvuleleka kwayo yonke i-process ekufanele yenziwa. Ayikho into efihlwayo kuhulumeni, nakakakhulukazi uma sekuza kule office. So nathi siwumphakathi kufanele sibambe ingxenye la sosho khona ukuthi cha, ake sikube iy'ncomo zabantu akufanele bangene la kule office ayivele kuthini. Baningi-ke abantu abafike basale bangafaki lutho, kuthi la uma sekufaka umuntu khona bese kuthi hhayi, public protection njani lo, ungene kanjani? Mase umbuza umbuzo ukuthi wena kukhona yena esakhe isincomo wakwasifaka, bese kuthiwa cha. Okukhombisa kona ukuthi umthetho wethu usuwudinga mina nawe ukuthi sikwazi uku-participate, sibe ingxenye yawo ukuze ukwazi ukuthi usisebenzele. I-process esiyibonayo la, kubizwe wonke umuntu, kwathiwa beze ngaphambili, sekuhlaliwe phansi, kwahlungwa, kwabona ukuthi kulezo y'celo ey'fakele eziphi ey'phasayo, nama sekwenziwa futhi inhlolo khona, ama-interviews, into ezokwenziwa siyibona sonke, sikwazi ukubona ukuthi yiphi public protector osebenzayo noma public protector ongasebenzi. Noma isiyenziwe futhi, umnyango usavuliwe ukuthi thina njengabalungu umphakathi sikwazi ukusho ukuthi cha, ngimbonile uZikalala lapha kumabonakude, khona la akangenza khona kahle, noma uthe mephunyelwa umbuzo ongawuphendula kahle, ngifuna ukumtshena-ke mina ukuthi uwumuntu onjani before nenze isinqumo. So kusuke i-process esuke ivuleleke kanjani, kungagcini lapho. Noma ngabe kuthiwa public protector emusha useqashiwe, still samalungu omphakathi sobe sinayo i-process ukuthi sikwazi ukum-probe, simbuze ukuthi lezi zinto zenza kanjani. Uma ngabe kukhona i-finding ayenzile ngami, ngiyithathe ngiyise enkantolo uma ngibona akuzi kahle. Uma ngabe khona angasebenzi kahle khona ngako, bese uthola ukuthi kukhulu ikhona iphalamende liyakwazi ukuthi lim-check, njengoba sibona senza manje u-Advocate Mkhwebane kuleya komiti ehlalile. So kukhombisa kona ukuvuleleka nokungakhulunywa sinyenyela noma ukucashisa kwezinto ey'suke zikhona. Kuthiwa cha, sifuna yonke into ephathelene nale office ikwazi ukuthi ivuleleke kona wonke umuntu akwazi ukubona ukuthi kwenzakalani noma iyiphi into esikhuluma ngayo kule office lika-Public Protector. Ngaphambi kokuba siluvalo udliwano-ndlebe, mnumzana, siyaqonda into yobana umphathiswa uBheki Cele uthi bakulungele ukubamba umnumzana uJacob Zuma. Ngoko ke ingaba ngawaphi amanyathelo omthetho ekumele into yokubana ayalandelwa ekwenzeni oko? Asikhumbuleke lapho ukuthi ukuphuma kwabo, amaphoyisa azobe ethunywe uCommissioner wa-Correctional Services if ebonile naye ukuthi kufanele ukuthi u-former president abuyele ngaphakathi ejele njengoba inkantolo inqumile. Kodwa zikhona ezinye iy'ndlela angakwazi ukuthi ayisebenzise ukhomishina, ngoba sibe sesizwile ukuthi hayi, ubeseke wakhala ukuthi cha phela asikhumbule ukuthi ngesikhathi ephumile ngaphansi kweparole ave kuwukuthi ilungelo lakhe likuyona noma ikuphi oyokwazi ukuthi alithole. For example, wengeke aze akwazi ukuthi hayi, ngisahamba ngisayishayela iholidi, ngiziyele eDubai, ngizobuye ngibuye. Kwakufanele ukuthi njalo uma ephuma u-Correctional Services ubela lowo muntu, singasho sithi uyisiboshwa, akakayeki ukuthi abe umuntu ozoba ngaphansi kwe-Correctional Services. So ziningi iy'ndlela angakwazi ukuthi ayisebenzise la ethi khona lesi sikhathi kade usuhleli ngaphandle, hayi, mina ngizosithatha njengesikhathi kade kuyisona sona, ngoba kwavele kade usakhona la ngaphakathi, noma uma kuthiwa ngiyakukhipha, ngizokukhiphela ngaphansi kwento eshoyo ukuthi hayi, akuhambe uyobheka ukuthi i-community supervision yenzeka kahle yini, akuhambe uyobheka noma ngokunikeza i-leave as per umthetho i-Correctional Services Act. Uma ngenze njalo nje, ngaqinisa ukuthi isinqumo sami sihambisana nomthetho, hhayi, ngiyacabanga ukuthi nami ngizobe sengiba right. So ziningi iy'ndlela ezizokwenza njalo. Angikholwa ukuthi kuyoze kufike la sekuthiwa khona usuyaboshwa noma kuthiwa uyanyathela amagcekeni asejele. Sibambe ngazo zozibini ngexesha lakho, Mnumzana uMpumelelo. Kubonga mina kakhulu, nibe nosuku oluhle. Lowo ke, mbukeli, besithetha naye nguye umnumzana Mpumelelo Zikalala. Sithetha naye kaloku ngendima ebalulekileyo edlalwa ngumkhuseli woluntu. Phakathi kwezinto ke besizixovula, siye sathetha kaloku ngezinto esingathi sizilindele phana kaloku kwikheyisi yakhe uBusisiwe Mkhwebane. Ngoku masithi qhwi evenkileni, qiniseka awugqushi awugqushalazi, kuninzi esikuphathele kona. Amagqala omdlalo wembethi manqindi kweli aye abanesidlo sangokuhle esikhethekileyo nembethi manqindi yaseMelika uFloyd Mayweather. Lo mshayisibhakela osathatha umhlalaphansi utheleke kuleli izolo ngemuva nje kokuvakashela eZimbabwe nalapho ebethamele khona umcimbi wezombusazwe ngaphambi kokhetho lukazwelonke ngenyanga ezayo. UMayweather owayeshaya isibhakela esiqhiza umentshisi akawuvali umlomo ngekhono labadlali bakuleli elihlaba umxhwele. Well, I had a chance to actually watch, I think, three or four exhibition bouts the other day. A lot of talent. So hopefully, I can get with my team that's in Africa. We can get together and bring a lot of this talent to Mayweather Promotions. Ngokuhamba kosuku ubesehlela idili likaMkhipheni ngaphansi kwendikimba ethi "Go Black or Don't Bother". I always want to inspire my people and push my people, let them know they can be great like myself. I didn't do it by myself. I did it with the push from the fans all around the world, and especially the fans from Africa. And my people from Africa, they pushed me first, and I love them first. INingizimu Afrika iyazigqaja ngomlando otusekayo wesibhakela njengoba isikhiqize ompetha bomhlaba. Imali eqongelelwe kulomcimbi kuzothuthukiswa ngayo umdlalo wesibhakela. IBanyana Banyana iwaqoshelisile amalungiselelo wayo endebe yehlabathi ngokubhaxabula iCosta Rica ngamanqaku 2-0 kumdlalo wokuvana amandla. Ziziphumo ezisulungekileyo ezina njengoko uMzantsi Afrika ujolise kumdlalo wokuqala wegroup neSweden ngomhla 23 kwinyanga kaJulayi. Emva kokukhigwa kwisigaba segroup ligala kudlala kule ngxikela yehlabathi ngo-2019, iqela likaDesiree Ellis lithemba ukuphucula umdlalo walo e-Australia naseNew Zealand. Emva kwempumelelo ngakwiCosta Rica ithe ngcu ku-36 manqwanqwa ehlabathi, ezintshatsheli zase-Afrika ezichophe ku-54 kwihlabathi ziza kuzixhwithela kuGroup G ngakwiSweden, Argentina ne-Italy. Ukubonakalisa ukuba umqeqeshi bengawudeleli lo mdlalo, wothuse uninzi xa iquka kwiqela unozinti uKaylin Swart nomaswipha uFikile Magama. Amanqaku eze noThembi Kgatlana noHilda Magaia bezibonakalisa ukuba bakulungele ukuthwala iqela kulo msitho omkhulu uzayo. UKgatlana bebuya kokuqala kwiqela emva komonzakalo omhlalise phantsi ixesha elide owawufumana kwiWAFCON nyakenye. We got the exercise that we wanted. They didn't play exactly like we thought they would. But it's one of the ways we thought they might approach it because they're also preparing for their game. So I think we got a little bit more out of it in terms of how to break them down and the second half when they push numbers up. IBanyana inentywenka izizathu ifune ukuqhuba aphucukileyo kwindebe yehlabathi nanjengoko iza kudlala neqela elikwindawo yokuqala kwihlabathi i-United States kwimidlalo emibini yocweyo eMelika. Ngaphambi kokuba uphume, mbukeli, uye kuloo ndawo ngendawo, qiniseka into yokubana urhabula ufince kwisimo sezulu. Siphinde sikwamukele umbukele ekhaya jikelele, usahlezi nathi, ngihlezi noNoxolo kanjalo noMadlongothi. Hayi bo, kodwa Amabhokobhoko, nkosi yami bandla, akuhambelanga kahle neNew Zealand. Yini bethuna, iwesi bendiwathembile kaloku uba azawunyusa ikawusi. Usiya ulimele phela, une-injury. So, since engekho- Mhlawumpe i-leadership kuyabonakala ukuthi hayi. But ayifuneki loo nto kaloku, noba ukhona le kuthiwa ustrongo, nguye idriver, funeke nani nibe kanti nincancile kulaa nto yakhe yokuba uyakwazi into yoba niphumelele. Yeah, but hayi, azoba right, siyawathemba ngoba siyawasupporta, si-behind them all the way. Yes, angaphela amandla, hayi bo. Ufike qathatha phela umnumzana uFloyd wakwaMayweather. Awu, eMzantsi Afrika sana, phantsi phezulu. Hayi, mina nje into engiyaziyo ngayo nje ukuthi nje ayuyayishaya inqindi, nokuthi-ke hayi, umnandi nga. Hayi, emalini, and kaloku phakathi kweentetho azithethileyo kukuba uyawakhuthaza ama-Afrika into yokubana athathe umhlaba ezandleni. Ownership. Yes. Ownership. And iyagqugquzela leyo nto leyo ukuthi abantu abaningi, I mean, vele vele le ezweni laseMelika bona bayayilwa vele impi le khona nje, impi yobuhlanga nani nani. So I think abantu abaningi bebala lethu ba activist in a way, banalowo moya lo activism. Kodwa kubuhlungu kakhulu because ndiye ndabona phaa kooTikTok abantu balapha eMzantsi Afrika baxelenga kweli lapha koMelika bekhala besitsho into yokubana baphantsi kwe-silent oppression. Ewe, njengoba sibabona bebakhazikhazi besimuvela phaa, kodwa yi-silent oppression, into ethi ke kusekude engqinibeni wena, Nox. Yeah, I Kusekude know. Kude engqinibeni. kodwa Masilwe. Sinethemba kaloku, positive ukuthi yonke into izohamba right. Masethembe njalo, mbukeli. Kanti ke masihlabele mgama ngovimba wethu ngale ntseni. Kanti ke amapolisa oMzantsi Afrika asezithendeni zabo barhanelwa ukuba bahlasela abantu belori. Abasemagunyeni bathi baninzi abantu ababanjiweyo ukuzawuthi ga ngoku. Oku kwenzeka njengoko uphando lusaqhuba ukuzama ugweba umenzi wobubi. Kanti ke usekela mkomishanala wezobuntlolo kuzwelonke uLieutenant General Shadrack Sibiya uthethe nenye yeenkqubo zalapha ekhaya ngokuhlwa kwayizolo. We know at this stage five arrested. Confirmed? Six. Six. So that's the latest. We've got six people arrested. That's correct. All right. Of those 12 people that General Bheki Cele spoke about, persons of interest, are these six people part of that group? I cannot confirm at this point in time that the names that we have now will include all six or some of them. Safe to say that the number has in fact increased because upon arresting the others that we arrested, only to realize that they had a WhatsApp group. In the WhatsApp group, we could get all of them or most of them. So the number shall have increased, of How many course. people are we talking about? Well, there will be more than 20. More than 20 people of interest or suspects at this stage? Suspects at More this than stage. 20 Yes, suspects. Yes. So more than 20 suspects at this stage, six arrested. When will they appear in court? They should appear in court on Monday, tomorrow. Kulindeleke ukuthi ke bavele namhlanje enkantolo abalisa abayisithupha abanindeka ezigamekweni zokungqongqisa ngomlilo wamaloli. Iphini lomkhuzi wamaphoyisa kuzolonke uTebello Molosili liqinisekisile izolo kusihlwe indabeni ze-SABC ukuboshwa komsolwa wesithupha. Lo msolwa wakwamuva ubanjwa nje bekusanda kuboshwa abanye abasolwa eLimpopo naseMpumalanga. Ifundazwe ke iKwaZulu Natal, iLimpopo kanye neMpumalanga zikhahlamezeke kakhulu ochungechungeni lwezigameko zokungqongqiswa kwamaloli ngomlilo. Lokhu kwenzeka ngesonto edlule ke, mbukeli, ngesikhathi kuthungelwa ngomlilo amaloli ayisithupha emgwaqweni owuthelawayeka u-N3 eVan Reenen's Pass. Sikhuluma nje ke sekujutshwe nombutho wamasosha endaweni okwenzeka kakhulu kuzo lezi zehlakalo ezweni lonke. Kanti ke kulabasolwa abayisithupha, abane babo bazovela phambi kwenkantolo yemantshi e-Ermelo eMpumalanga khona namhlanje. Amaqela ezopolitiko iPAC neAZAPO athi ingqungquthela yawo yonyulo ehlangeneyo ibonisa ukujika kwezinto kwezopolitiko kweli. La maqela abona ngasonye ahlangene eRhawutini ukuhlahla indlela eya kwisivumelwano sawo sonyulo jikelele lonyaka ozayo. Sekubalwa inyanga kubanjwe unyulo jikelele kunyaka ozayo, kwaye sekubonakala iza kuba ngowashiywa nowashiywa kumaqela ezopolitiko angama-450 eli. IAZAPO ne-PAC abonisana ngokuba aye kolu gqatso eliqela elinye. Today, these two parties, PAC and AZAPO, are making a history. It was indicated that this mission started long ago. in Zimbabwe. But today, it is the turning point. Abanye bathi ukuba imbumba yamanyama kwe-PAC neAZAPO kuza kuvala isikhewu kwezopolitiko nento abathi kukulawulwa gwenxa kweli iminyaka esondele kuma-30. AZAPO and the PAC have come together, and that they've come together to say, because we are holding the political memo, because we have the political reference for democracy and freedom, because we are the liberation movement, as AZAPO and the PAC, we need to come together. Bakhe imkhanyo kwezopolitiko bathi ukungabi nafuthe kwe-PAC neAZAPO kwibakala lezopolitiko kule mihla emva kwegalelo elimandla kumzabalazo wenkululeko kungathetha ukuba abaseki bala maqela baqumbe basisifu kwelo lemimoya. When the ANC falters, the default position for voters who are looking for a party that was in the liberation struggle, it should be PAC and AZAPO. Le mibutho mibini ithi ukusengela thungeni linye kunyulo jikelele ngo-2024 sesikhahlelo nentlonipho efanelekileyo kubaseki bayo abangasekhoyo uRobert Mangaliso Sobukwe noStephen Bantu Biko. Amapolisa kwiphondo laseMpuma Koloni abambe amadoda amathathu malunga nogetyengwa ngokumnini wevenkile uZoleka Gantana kunye nomncedisi wakhe uKholosa Mpunga. Ingxelo zithi esi sibini silahlekile ngethuba kufunyenwe ivenkile eNcerha ingahoywanga kwaye iqhekeziwe ngecawe yeveki ephelileyo. Abarhanelwa baphakathi kweminyaka engama-44 uyokutsho kuma-50 babanjwe eNgqushwa emva kokuba kufunyenwe isithuthi somfikazi kwilali ekufutshane. Ukanti sithanda ukulumkiso abo banentliziyo zi-ethe-ethe ngelinqaku. OkaGantana kwakunye nobemncedisa kwivenkile yakhe balahleke iintsuku ezisithandathu ivaliwe kananjalo ivenkile yabo. Amapolisa afumene istock sevenkile kaGantana kumzi womnye wabarhanelwa, nto leyo ekhokelele kukubanjwa kwabo. Amapolisa kwafumene namalungu omzimba erhanelwa ukuba ngawala mabhinqa amabini. Kuvakala ke nento yobana baye batshiswa kwaze imizimba yabo yabe ijulwa ke kwidama elikufutshane nalalali kuthiwa kuseGcinisa. Uphando lethu ke liyaqhuba ngenjongo zokuqinisekisa into yobana la malungu omzimba athe afunyanwa kwelaa dami angaba yazalana na naba bathe balahleka. Inkulubaphathiswa kwiphondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane uncome amapolisa ngokuvalela kwaba barhanelwa, okwathumele amazwi ovelwano kwiintsapho zesisibini. Utsho esithi oku kuxhela umphefumlo kwiintsapho kwaye kwandisa inkxalabo noloyiko ekuhlaleni. Ukwancome abo bathe bahlebela abakwantsasana ngeenkcukacha ezikhokelele ekubanjweni kwabarhanelwa abangqanyaniswa nesi senzo simasikizi. Abahlali baseNcerha banxunguphele yaye bothukile kukusweleka kwala mabhinqa kwaye basazama ukuqhagamshelana neentsapho zawo. Bathe ukuvala kwale venkile nokugetyengwa kwesi sibini kuzawuba ngumqobo kubo kuba ivenkile le ibiluncedo kakhulu kubo. Abatyholwa kulindeleke ukuba bavele kwinkundla kamantyi yaseMonti ngoMvulo ngezityholo zokubulala kwakunye nokuxhwila phakathi kwezinye. NdinguSidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Umkhandlu iNelson Mandela Bay esifundazweni i-Eastern Cape usengcupheni wokulahlekelwa isabelo-mali esingaphezu kuka-590 miliyoni wamarandi nokuyisabelo-mali esivela ehhovisi likamgcinimafa kuzwelonke. I-SABC ibijubeke intatheli yayo isimkantshubomvu uMcebisi Ngqina uhlala kulona ithonto-ke udaba wabuya nalo mbiko. Kwanileqaba ushilo umasipala uMbaxa emva kokufikelela kwisivumelwano sentlawulo kulandela iingxoxo ezinde zenkqubo yoluleko apho bejongene nezityholo zokusebenzisa imali gwenxa, kodwa wafunyana ingenatyala ibhodi ibichophele ityala lakhe. Kodwa enye inkampani yabucala izikhabile ezi ziphumo zale bhodi. Ukuphepha enye inkqubo ende yoluleko, ibhunga labhenela kwintlawulo ukuvala le nyewe. Kodwa kwiinyanga ezintathu ubuyile kwakhona esebenzela lo masipala uMbaxa, nalapho khona isebe lezimali lingaxolanga esi sigqibo kwaye lifuna kwenziwe uphando. Umbutho we-DA uthi beyilumkisile ibhodi yeli qumrhu likamasipala malunga nokuqeshwa kukaQaba. We've seen this movie before. In the financial year 2020-2021, where National Treasury withheld an amount of up to 1.6 billion rand from the city because of our failure to adhere to some Requests that they had. Ngaphandle kokujonga nomngcipheko wokuphulukana nesabelo semali lomasipala, ukwajonge nokuphulukana nemali engapha kwe-350 yezigidi zerandi biza kusetyenziswa ukuzisa iinkonzo eluntwini. The impact is one, you cannot implement new projects where supply chain processes had started because there are no available funds. Lo masipala umbaxa uthi usangqubana intloko nesebe lezimali malunga nale nyewe. Matter is under investigation and started an internal process to address it. In the interim, we are still engaging with National Treasury. Iarhente yophuhliso yalo masipala khange ifune ukuphefumla. Kwiindaba ze-SABC, ndinguMcebisi Ngqina, ndiseGqeberha.